özledim. 3 ay oldu yol gözlerim. Hakikattir bu sözlerim. Tahir amca, aradın hemen gel diye kalktım geldim. Otur gel. Bak, ne beni yor, ne kendini yor, tamam mı? Unut. Gonca'yı unut. O beni de, arkadaşlarını da unutmuş. Varsa yoksa o. Toprak denilen çocuk. Tahir amca, olmaz öyle. Kalk gidelim, dayanalım kapısına toprağa. Hemen. Bakma öyle ya. Ne yapacağız yani, kurtarmamız lazım Gonca'yı onun elinden. Sen görmedin. Nasıl baktığını ben gördüm. Ben gördüm. O Atabeylerin oğluna kendini siper etti, siper. Şimdi ona deseler ki işte bak bu yol, işte bu yol senin yolun. Gösterseler. O yol böyle ateşten olsa kül olurum yine o yoldan geçerim der. Ne yapacağız yani, elimiz kolumuz böyle bağlı mı oturacağız? Ben dönüyorum artık İstanbul'a. Bak, sen de kendine kötülük etme. Tamam mı? Sen de dön. Güzel seni çok özledim. Allah'a emanet ol. 3 ay Tahir amca. oldu yol gözlerim. Hakikattir bu sözlerim. Oturun. Oturun lütfen. Hoş geldiniz. Ne zamandan beri içiyorsunuz siz? Gonca, ya kızım... hançeri şuraya soktuğundan beri. Ya ben gidiyorum. Yani temelli. Size bir Allah'a ısmarladık demek istedim. Aniden neden böyle bir karar verdiniz ki? Yani vardır elbet bir bildiğiniz ama... Bildiğim hiçbir şey yok. Yani ben Gonca beni sever biliyordum. Sevmiyorum. Beni sayar biliyordum ama saymıyormuş. Yani son nefesimde yanımda olur diyordum. Olmayacakmış. Ben Gonca'sız ne yaparım? Nasıl yaşayacağım? Ne uğruna yaşayacağım? Kalın o zaman. Kızınızın yanında kalın. O da bilsin kimsesiz değil, sahipsiz değil. Siz giderseniz kim koruyacak onu? O her şeyi göze almış. Benden bile vazgeçmiş. Ben duramam artık burada.